Pamiarsa, usaha nglestariang tetamian leluhur mawali kalaksanayang olih krama Banjar Ceramcam, Desa Adat Kesiman, Denpasar. Kelian adat Banjar Ceramcam I Ketut Puja ngwedarang Bale Kulkul Jero Luh sane pinaka tetamian leluhur madue kapurwan sane ageng pisan. Sane mangkin kantun marestorasi risampun kokoh salami langkungan siki abad. Manut panglingsir ring Banjar Ceramcam, Bale Kulkul puniki kawangun duk 1921, kirang langkung sampun mayusa 103 warsa. Nyelehin saking kahanan wangunan sane sampun sayan nglingsirang, tur gegiras kramane ageng ring sajeroning ngemit tetamian leluhur miwah budaya inucap, raris Banjar Ceramcam wusan nglintangin paruman, mutusang antuk nglaksanayang restorasi Bale Kulkul. Putusan inucap wantah embas saking manah krama Banjar Ceramcam antuk ngemit tetamian sane madue kaperwan punika. Bale Kulkul inucap nenten wantah wangunan, nanging pinaka cihna kauripan adat miwah pakilitan pasemetonan kramane. Sadurungnyane, krama Banjar Ceramcam mapikayunan antuk nglaksanayang restorasi antuk swadaya, nanging santukan kapiambeng prabea, prajuru banjar raris maprakanti sareng Pemerintah Kota Denpasar. Pemerintah raris ngicenin sokongan inggihan saking pendanaan wiadin fasilitas teknis, nanging pamarginnyane kalaksanayang antuk gotong royong olih krama. Banjar Ceramcam madue kalih bale kulkul, sane magenah ring sisi kaja sane kabaos Bale Kulkul Krama, genah parikrama organisasi banjar, sakadi Sekaa Truna, PKK, miwah kelompok sane lianan. Raris Bale Kulkul ring sisi kelod, sane marestorasi pinaka tetamian leluhur, sane madue kapingitan sane mawasta Kulkul Jero Luh. Kulkul Jero Luh mautama pisan ring parikrama adat miwah agama ring Banjar Ceramcam. Ritatkala pamargin puja wali ring Pura Batur, Blanjong, wiadin Buaji, kulkul puniki pacang masuara. Kulkul Jero Luh kaangkat antuk tegeh 70 sentimeter saking dasar. Terkait dengan Bale Kulkul yang sisi selatan yang kami sebut, atau menurut ketua kami, penglingsir kami itu Linggih Jero Luh, ya, itu memang kita terkait dengan kegiatan di Parahyangan, itu terkait dengan sesuunan. Nah, di sana ada barang-barang peninggalan yang harus kami selamatkan. Pertama itu berupa piring-piring yang mungkin dulu kononnya, apa kabarnya yang saya terima itu adalah piring dari Cina. Nah, itu piringnya yang bilang asli. Nah, astungkara pada saat restorasi kami bisa menyelamatkan peninggalan tersebut berupa piring. Semoga bisa 99% kami selamatkan karena terkait dengan pengerjaan mungkin saja satu dua tidak bisa diselamatkan dan kami pun akan berusaha mencarikan yang serupa. Lianan punika, Ketut Sukarja, tukang sane ngrestorasi saking Banjar Banda, Blahbatuh maosang, sadurung ngrestorasi pacang laksanayang upacara matur piuning miwah pangubaktian sinarengan antuk nunas pamargin antar tur kaslametan sane sampun mamargi kalih wuku ungkuran. Dane ngawigunayang piranti sederhana sakadi dongkrak, balok, papan miwah palu. Indik prabea restorasi Bale Kulkul ketahnyane 50 kantos 60 juta anutin rumbitnyane. Restorasi Bale Kulkul Jero Luh katarkayang nelasang galah 3 kantos 4 bulan kantos puput. Awalnya kita membongkar dengan bolong itu, pelinggih, dengan masukkan balok, papan, dan sama tenaganya. Bale Kulkul 15 atau 12 bisa. Bale Kulkul dan bangunan kealit ya, cara dugul kan biasa, dia orang ngajak tenaga dan orang delapan, dan dongkrak 2 ton, dan dongkrak 3 ton, dan 50, dan untuk pengangkatan pelinggih yang besar, dan agang-agang, dan balok. Ini alit, dan alit-alit. Kelian Banjar Ceramcam ngicenin apresiasi majeng samian baga sane ngicenin sokongan. Malarapan prakanti tur sokongan saking Pemerintah Kota Denpasar, restorasi sida mamargi antar, sane kaptiang Bale Kulkul Jero Luh sida tetep lestari tur dados witing taksu Banjar Ceramcam. Hendra, Bali TV.